Lo. Karbi an pen chepaduk nai alangli henlo. Karbi an pen chepaduk nailo abangke. Nang men than ma? Thanji. Koson lo nang men? Longsing Terang. Longsing Terang. Oh, choro lo alangli lapuson akam keklem ke jo. Lason keklemdun hedi. Penang nangli pen alangli chepadukdunlo. Kali ma kalang di? Kalang lo. Rong ajo puno atok no penang nangli lason klemdunbomlo ke di. Ya, ha, bojar mike kapro ka, Howraghat bojar nangli dunbom. Dunbomlo di. Choro lo nangliphan. Dei. Lason abangke ilitum hirjume pidunbom nangji. Lanu si ili Karbi angbong tame dopik nanglang klemponbom nangji. Choro lo nangliphan tangte dei. Oh bhai jo. Heavy jo. Don atum jo. Dhemali ri kethe soli jo. Labangke jo bag jo, bag, kibu bag lo don atum jo, langmepik pik an jo. Bosta nang nang nu jo, langmepik pik an ta decoration langmepik an. Lahai ka bag ke simple lo lahai don atum jo. Langmepik pik jo. Pini la chubi pakok pakak aphan ke special pik pik an lo. Ahormu mepik pik an jo. Dak abangke jo. Watch jo don atum jo, ghori. Program palo. Mepik pik an ahormu hedi. Jasemet labang spec mate chosma lo don atum jo. Dak sitame. Lapen abangke, lapen abangke bell. Mate ivam van kok. Dada bhal. De, de, thik. Lahai abangke decoration melo don atum jo. Pik an don atum, nangli pi adi jo. Arong ke jo. Idon don jo. Pik an jo. Kam pala dum na. Jo, kulat dak lo. Lahai tame chabi along hedi labangso decoration, laso lek aphan don atum langmepik pik an. Lahai ke cup plate mukha lo jo, langmepik pik an jo. Design kaprek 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 lo. Lahai ke plate lo don atum jo, langmepik pik an jo. ভাল। কালিও লগ পাইছো, আজিও লগ পাইছো ন। কেনেকুৱা চেলিং? ভালে আছে। হয় নেকি? Normally, ilitum hedi hem decoration mate la jasemet labangke hem arum along kevek aphan abang lo. Lapen labangke Jharkhand along kevek aphan lo don atum. Lasonsi hedi design kaprek kaprek ahormu do lapen jo lahai facility do, la meal pine kevekji aphan lo labang sitame. Kadokave aphan sitame paklang ponlo, mepik pik an, adim hedi jo, jang tan tan an jo. Lahai hui tame amir tame mepik pik an. Kadokave aphan sitame paklang ponlo jo, design kaprek kaprek don atum. Hem tame langmepik pik an jo. Tame colour kaprek kaprek jo, lahai abangke belek a-design jo lo, lale belek lo. Anke lahai le belek belek jo, ason son dopik an lo jo, design kaprek kaprek lo. Langmepik pik an. Lahai abangke don atum jo, kove narikoi lahai hui arong lo. Labang jasemet ilitum hem along ke-e pon nangji kenangsot ahormu saide lo. Lapen hem chobuche atum aphan labang meal pine ne ason ason lo. Ladak lahai hui a-facility dopik abang pulo tangte ilitum long pon thai. Paklang ponlo kedo-an sitame, ahormu ta dopik an. Lapen abang lason dok lo don atum paklang. Lahai abang noke nopak lo don atum jo. Noke nopak saide lo. Jo, tip itu ya. Talo. Kalang mana lo ni ke? Dunde ma? Oh, meselang bo. Tata jo, soja, hinde, dam tha. Don atum, lapen abang hotel saide lo. Paklang ponlo abangke, kenangsot jarong pen danglok. Ason ason, kelong pon dolo. Laso lo nangtum ke? Dokmoka, Dokmoka ke di, Dokmoka ke narong ne? Ramsa Tokbi arong. Oh, ini ke solo, kejor pine kejor cholang ke? Meselang di. Jasemet Karbi atum tong nanghumri ke-ong ma bangso atum lo? Kalang ma? Oh. Dei. Alam nangtum ko-an budget lo dak ini ador keso nai nai kethik pon ke? Kalang ma? Oh, ika kekhom nai ke? 200 ke dei. Choro lo alanglitum lapuson keklem pon ilitum Karbi hamphang lo mate Karbi angbong along lason keklem pon mepiklo. Athe ke lahaihui ke ilitum kenangsot lo. Kasevet pet ilitum Karbi atum lapuson bidunlo pulotangte ilitum ephrang labangso ilitum kachingthurji avarsai tame dolo ladak. Neli damsar pen tame ladak nangkehumri ke neli alanglitum aphan choro lo. Athe ke lapuson apindeng ilitum ladak kethek pon lo kelong pon lo bang ini ulo. Pusi neli pen tame alanglitum aphan choro ponlo. Lasi nangtum aphan choro lo dei kadokave aphan tame lason keklem pon thek ke. Tangte don atum non abang ke jo lahaihui paklang ponpo, asap sa sup. Lapen jasemet ilitum Karbi atum kachingthang ahormu binong et, labangso arleng achoi ke nangtum aphan paklang ponpo lahenlo don atum. Ilitum Karbi atum jasemet edi kachepindeng labangso ahormu abang lo lahai ke. Lapen solo so atum ta lahenlo lapi khonjari lahaihui edi. Lasonsi nangtum aphan paklang ponlo labang ke bag lo. Kadokave aphan tame paklang ponlo. Lasi kedo-an korte ingjir pu tame nangtum nam pon nangpo lapuson nangtum aphan choningri ponlo. Tangte lapen jasemet ilitum bang akhei atum ta kejor do jo arleng apindeng. Lahai ke arleng pindeng side lo osomar atum jasemet kenangsot ahormu lo. Lapen ke ladak Mekhela Chador pen danglok, lapen ke ilitum la Gomia atum ke-en, Kosari Bengali atum ke-en, lahai ahormu do-et lo, lapen ke lahai ke Manipuri, Naga, lahaihui lason ladak long pon-et lo kedo-an sitame. আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? আমি কাকি। কাকি। অ, আপোনালোকে ইয়াত কাৰ্বি বস্তু বিক্ৰী কৰোঁ ন? কাৰ্বি দুই এক কৰোঁ। অ, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আনে এইটো? নগাঁও। নগাঁৱৰ পৰা ন? তাতে মানে বেচা হয় নেকি? কাকি দোকান আছে। দোকান আছে নেকি? অ, আপোনালোকে এনেকা বেচো ন? ভাল লাগিছে আপোনালোকে এনেকা কৰাটো। হয়। আমাৰ মানে, আমাৰ ভিতৰৰ পৰা মানে, আমাৰ কাৰ্বি ফালৰ পৰা আপোনালোকক ধন্যবাদ জনাইছো। তাৰপিছতে এনেকুৱা কৰাটো মানে শান্তি লাগে আৰু। নিশ্চয়, ঠিক আছে, মানে ট্ৰাইবেল atum ke normal ke dolap lo. দাদা, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? হয় নেকি? আপোনালোকে বেচা বেচি কেনেকুৱা? বেচা বিক্ৰী ভালেই হৈছে মেখেলা চাদৰ। হয় নেকি? অ, মানে যাতে যে মানে কি জাতি বেছি লয়? নাই, চব জাতিয়ে লৈছে। লৈছে নেকি? কছাৰী চবেই লৈছে। অ, ভাল লাগিছে ন? অ, আচ্ছা, আচ্ছা। চবেই লৈছে। চবকে লৈছে ন? ভাল লাগিছে আপোনাৰ লগত। হা, ঠিক আছে। Okay, don jo non abang ke isi facility do jo, alam abang ke jo la cup along hedi, nije mohol bime lapen ke hedi ladak tame jo paklang ponlo mohol bime. দাদা, এইটো কিমান পৰে এইটো? 300। 300, মানে এক পিচত? মানে এনেকুৱা ফটো বনাই দিব, তাৰপিছতে 300 টকা দিব লাগিব আৰু ন? Don marli kadokave saba jo na printer machine dolo, athe ladak hedi lason xerox a system lo hedi ladak isi ahormu dolo. Jo don atum jo nopak langme pikpik lapen jo lahaihui anopak hedi langme pik jo don atum si lo. Jo don atum jo. Don marli atum pini ladak mela along nelitum vanglo. Sogor sina dolo jo nopak abang ta lason langme do, kaprek kaprek do. Lasi nelitum ta nahur itha penap kejut arni lo. Mane kejut si lo penap abang ke nangtum nahur itha lason ta longji. Lalo, lalo. Kalang lo. Anpar ke hedi nangtum aphan paklang po don atum jo. Jo special jo, talwar side de jo. Hala abang dingpik an jo. Jo. Dingpikpik langme pikpik jo don atum jo. Ke don atum pini ke jirpo do-an chetong lap jo. Jirpo do-an chetong lap lo pini ke. Aphrang phrang, aphrang phrang jirpo do-an lo chetong lap lo, lata jirpo lo. Anpar ke lata jirpo lo. Anpar ke lapu ta jirpo lo. Anpar lapu ta jirpo lo. Oh. Jo, dolap lo jo. Jirpo do-an chetong lap lo pini ke. Bik interesting pik lo don atum. Athe ke kopi apot ma pulote jirpo atum do-an aphan kachetong. Athe nelitum bihek pe chelang rap pe jirpo jo pisai de lo arong belek belek do. Dokmoka pen do, Parkhowa pen do, neli ke Den arong. Lasonsi hedi, anuttin kaprek kaprek lo don atum dang chetong. Arong de kaprek kaprek lo, jaga de kaprek kaprek lo. Tame nelitum chelang rap pe jirpo side lo. Tame ning sam pik lo don atum lo. La-an atum tame like, comment, share, subscribe lo don atum lasi. La-an se pate. Okay, finally jo. Hormu the nang pon tanglo pini ke. Totally long pon lo dak. Jo, dolo jirpo dopik lo noi hem dam pon deng lo. Lasi mo ada hem unboxing paklang mo don. Okay, don atum non abang ke pining be abang ke hedi la-an si pajut pon kok lo, athe nelitum ta non abang ke apor lo dolo, lasi hem dam pon deng lo. Lasi non abang jirpo atum chetong do jo. Jirpo do lapen pini jo, jirpo Salim Kro ta do lapen kangko atum pu. Panu Timung ta do. Guys. Panu Timung lo, lapen hapu ako. Hala pu pine ta do jo. Bhai ta do. Bhai jo. Bhai lo. Oh, bhai lo labang. Hotel lo, tate isi. Ate di don atum la jirpo atum dam ban tame ning sampik lo. Ate pine vene atum ko-an ne bihek pen birap pen jirpo kachetheklong ke di. Ning sampik lo don atum lasi di. Ning akrong kro palpik lo lang atum aphan tame. Lapen ako puthot chetong long me di aphan ning. Mane cheparong palo pini pineng base tame jo lapu lo alam ke. Lasi pini ke lapu-an le pajut pangkong na don atum. Ko puthot neli chetong na.